Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairul hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah. Berikutnya, kata pengarang rahimahullah ta'ala, wa qad yata'addadu al-khabaru nahu wa huwa al-ghafurul wadud. Dan terkadang khabar itu berbilang. Wa huwal ghafurul wadud. Kata beliau rahimahullah ta'ala menjelaskan ucapan beliau sendiri, yajuzu ay yukhbara 'anil mubtada'i bi khabarin wahidin wa huwal aslu. Dan boleh ya dikhabarkan tentang mubtada itu dengan satu khabar. Dan itulah asal pondasinya, itulah asalnya, hukum asalnya. Nahu, contohnya Zaidun qa'imun au bi aktsara atau lebih dari itu. Kaqaulihi ta'ala wa huwal ghafurul wadud dzul 'arsyil majid fa'alul lima yurid. Banyak ya khabarnya. Wa huwa dhamir mufasil mubtada. Nah, mabni ala sukun. Afwan, mabni ala fathi fi mahalli raf'in mubtada. Nah, al-ghafur ini khabarnya. Al-wadud khabar tsani. Dzul 'arsy khabar tsalits. Al-majidu khabar rabi'. Fa'alun lima yurid. Fa'alun khabar khamis. Nah, khabar yang kelima. Wa za'ama ba'dhum anna al-khabara la yajuzu ta'adduduhu. Nah, sebagian ahli nahwu menyangka, berpendapat bahwasanya khabar itu tidak boleh ta'addud, tidak boleh berbilang. Ya. Wa qaddara lima 'ada al-khabara al-awwala fi hadhihi al-ayati mubtada'atin. Dan sebagian menganggap bahwasanya apa yang setelah atau selain khabar awal dalam ayat tersebut adalah mubtada. Nah, ai wa huwal wadudu wa huwa dzul 'arsy. Nah, wa ajma'u ala adami ta'addudi fi mithli Zaidun sya'irun wa katibun. Nah, wa fi nahwi az-Zaidani sya'irun wa katibun. Wa fi nahwi hadha khulwun hamidun. Nah, لأن ذلك كله لا تعدد فيه في الحقيقة. أما الأول فلأن الأول خبر والثاني معطوف عليه. Nah, kata pengarang rahimahullah taala, dan mereka sepakat bahwasanya tidak ada
berbilang khobar pada contoh Zaidun syairun wa katibun. Nah, syairun wa katibun ada wa di situ huruf ataf. Wa fi nahwi Zaidun wa katibun, atau contohnya hadza hulwun hamidun. Kenapa? Karena semuanya itu tidak ada ta'addud khobar di situ pada hakikatnya. Adapun yang pertama karena fali'an al-awwala khobarun. Adapun contoh yang pertama karena sungguhnya yang awal itu adalah khobar dan yang sani adalah ma'tufnya. Zaidun syairun wa katibun. Syair ini yang disebut awal pertama itu khobarnya Zaid, sedangkan katib adalah ma'tufnya. Nah, ya, ma'tufun alaihi ya. Wa amma tsani, adapun contoh yang kedua fali'anna kulla wahidin minas syakhsaini mukhbarun anhu bi khabarin wahidin. Karena setiap salah satu dari kedua orang tersebut dikabarkan tentangnya dengan satu khabar. Maksudnya Az-Zaidani syairin wa katibun. Syair di situ mubtada'nya, khabarnya. Katib ya ma'tufun alaihi. Nah, jadi mubtada'nya ada satu kata tapi isinya dua orang. Dan dua-duanya itu mukhbar anhu bi khabarin wahid. Dikabarkan tentangnya dengan satu khabar. Wa amma tsalitsu, adapun contoh yang ketiga fali'anna al-khabaraini fi ma'na al-khabaril wahid. Karena dua khabar itu semakna dengan satu khabar. Hadza hulwun hamidun. Hadza hulwun hamidun. Hamidun juga bisa badal. Ya, sebagai badal. Idil makna murrun, karena maknanya adalah kecut, mur kecut. Ar-rummanu hulwun hamidun umpamanya. Ar-rumman bude 5 itu hulwun hamidun, manis lagi kecut. Manis lagi kecut. Ini manis sekaligus kecut. Nah, waqad yataqaddama atau waqad yataqaddamu nahu fid dari Zaidun wa aina Zaidun. Dan waqad di sini bermakna terkadang. Nah, dan terkadang khobar itu mendahului mubtada'nya jawazan, ya, dibolehkan, au wujuban, bahkan diwajibkan. Ini maksudnya terkadang khobar mendahului mubtada secara terkadang khobar itu boleh mendahului mubtada dan terkadang khobar itu wajib mendahului mubtada. Nah. Fal awwalu nahu fid dari Zaidun. Contoh yang pertama adalah fid dari Zaidun. Fid dari Zaidun bisa juga dibaca Zaidun fid dari. Qaulihi ta'ala salamun hiya. Salamun hiya. Boleh dibaca hiya salamun. Nah, karena dia ayat maka tetap dibaca salamun hiya. Ya, tapi secara bahasa itu diperbolehkan. Nah, ya. Wa ayatun lahumul lailu. Wa ayatun lahumul lailu. Wa innama lam yuj'al al-muqaddamu fil ayataini mubtada'un wal muakharu khabaran. Li'adaihi ila al-ikhbari an nakira bil ma'rifah. Nah. Dan tidak dijadikan sesuatu yang dikedepankan itu
ya dalam dua ayat tersebut sebagai mubtada dan yang muakhar sebagai khabar karena terpenuhinya pengkhabaran tentang nakirah dengan ma'rifah. Nah, intinya jawaz ya, takdimul khabar al mubtada jawazan ya. Bisa juga wujuban wasani kata beliau ka qaulihi fid dari rajulun wa aina zaidun wa qauluhum ala tamrati mithluha zubdan. Nah, wa innama wajaba dzalik wa innama wajaba fi dzalika taqdimuhu lianna ta'khirahu fil mithal al-awwal yaqtadi iltibasul khabari bis sifati. Dan hal itu dijadikan wajib ya, mendahulukan khabar di atas mubtadanya karena kalau diakhirkan khabarnya pada contoh yang pertama tadi ya, itu mengharuskan iltibasul khabar ya, tersamarkannya khabar dengan sifat. Ini ada kesamaan ya, dikhawatirkan apa sama dengan sifat ya. Fa inna talaban nakirati al-wasfa fa inna talaban nakirati al-wasfa li takhtass bihi talabun hasithun. Nah, karena talaban nakirati permintaan nakirah ya, tentang sifat agar ia menjadi khusus dengannya. Talabun hasis. Nah, ini permintaan yang disegerakan atau yang dianjurkan. Faltazama taqdimuhu daf'an li hadzal waham. Maka sehingga ini mengharuskan di kedepannya dia dalam rangka untuk menolak waham sangkaan ini. Nah, ini iltibasul khabar bisifah. Supaya tidak sama antara khabar dan sifat, maka didahulukanlah khabarnya dibandingkan mubtada. Didahulukanlah khabarnya di atas mubtadanya. Wa fi tsani dan contoh yang kedua, ikhraju ma lahu sadrul kalam. Itu mengeluarkan sesuatu yang haknya memang di depan kata. Wa huwa istifham, itu al-istifham an sadariyatihi, mengeluarkannya dari keberhakannya berada di depan. Ya, wa fi tsalits aunu dhamiri ala mutaakhirihi lafdhan wa rutbatan. Dan pada contoh yang ketiga, ini contoh ala tamrati mithluha. Tamrati mithluha zubdan. Kata beliau wa fi tsalits audad dhamir, kembalinya dhamir ala mutaakhirihi, atas mutaakhirihi, sesuatu yang diakhirkan, lafzan secara lafaz ataupun secara posisi atau kedudukan. Nah, jadi kembalinya dhamir pada sesuatu yang sesuatu yang diakhirkan. Jadi asalnya mithluha ala tamrati. Kan contohnya kan di situ ala tamrati mithluha. Ya, asalnya itu mithluha ala. Nah, insyaallah taala.
Baik. Jadi boleh mendahulukan khabar di atas mubtada. Dan terkadang wajib mendahulukan khabar di atas mubtada. Nah, kalau ada sesuatu yang merupakan ma haqquhu fi sadril jumlah, maka itu harus didahulukan. Sesuatu yang isim atau kata yang dia memiliki keberhakan untuk berada di depan, seperti istifham tadi. Azaidun qaimun, umpamanya. Atau aqaimun zaidun. Atau dikatakan aina zaidun. Nah, yang pada intinya kita ketahui di sini bahwasanya tidak selamanya mubtada itu berada di depan. Tidak selamanya mubtada berada di depan. Terkadang dia juga berada di belakang pada kondisi-kondisi tertentu. Nah, wallahu a'lam. Tapi kita ambil satu lagi. Kemudian kita beli rahimahullah ta'ala. Wa yuhadzafu kullun minal mubtada'i wal khabari. Dan terkadang dihapus seluruhnya mubtada dan khabarnya. Nahu salamun qaumun munkarun. Salamun qaumun munkarun ay alaikum. Nah, antum alaikum antum mubtada, alaikum khabarnya. Nah, takdirnya salamun alaikum antum qaumun munkarun. Salamun alaikum antum qaumun munkarun. Kata beliau menjelaskan wa qad yuhdhafu kullun minal mubtada'i wal khabari. Nah, lidalilin yadullu alaihi. Dan terkadang dihapus mubtada dan khabar karena dalil yang menunjukkan hal tersebut. Al awwalu nahu qaulihi ta'ala, yang pertama seperti firman Allah Subhanahu wa taala, qul afa unabbi'ukum bi syarrin min dzalikumun nar. Min syarrin qul afa unabbi'ukum bi syarrin min dzalikum an-nar. Ai maksudnya hiya an-nar. Wa qauluhu ta'ala suratun anzalnaha ay hadhihi suratun. Nah, tsani ka qaulihi ta'ala, yang kedua seperti firman Allah Subhanahu wa taala, nah, ukuluha daimun wa dhilluha ay daimun wa dhilluha daimun gitu. Wa qauluhu ta'ala qul antum a'lamu amillah ay amillahu a'lamu. Nah, dan seterusnya. Wa qad ijtama'a hadfu kullin minhuma, dan terkadang terkumpul ya, dihapuskan kedua-duanya. Ada juga yang mubtada dihapus atau khabar yang dihapus, tapi terkadang dua-duanya dihapus. Wa baqaul akhir, dan tersisalah yang lainnya. Qaulihi ta'ala, seperti firman Allah Subhanahu wa taala, salamun qaumun munkarun, fa salamun mubtada'un. Fa khabaruhu, dihapus khabarnya. Ai salamun alaikum, maksudnya itu adalah salamun alaikum. Wa qaumun, dan kata kaum di situ adalah khabarun, adalah khabar. Khudifa mubtada'uhu, dan dihapus mubtada'nya. Nah, ai antum qaumun. Ini yang benarnya. Ya. Jadi terkadang mubtada khabar pun dihilangkan kedua-duanya. Nah, dihilangkan kedua-duanya. Tapi dengan catatan apa? Ada dalil yang menunjukkan hal tersebut. Ya. Ada dalil yang menunjukkan hal tersebut. Nah, dihilangkannya mubtada dan khabar, ya, itu terkadang terjadi. Ya. Seperti salamun qaumun munkarun. Salamun qaumun munkarun. Ya. Jadi kesimpulannya mubtada, ya,
wajib dihapus dalam beberapa tempat, ya. Seperti di situ nggak jelaskan ya catatan kakinya. Nah, ala kulli hal yang intinya ikhwani rahimani wa rahimakumullah, terkadang mubtada itu dihapus dan terkadang juga khabarnya dihapus. Dan terkadang juga kedua-duanya dihapus seperti salamun qaumun mungkarun. Nah, Allah taala alam. Sampai di sini ada yang ingin ditanyakan? Nah, berikutnya nanti insyaallah taala pembahasan tentang wajibnya menghapus khabar. Datang nanti rincian kondisinya. Nah, wallahu alam. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita mohon doa kepada Allah subhanahu wa taala taufik bagi kita semua untuk selalu istiqomah dalam agamanya, istiqomah dalam ilmu agamanya, dan mudah-mudahan Allah dan kita semua dalam surganya sebagaimana Allah kumpulkan kita di majelis ini. Amin ya rabbal alamin. Wallahu taala alam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.